Абон Уӕрӕсейы бӕрӕг кӕнынц орнитолоджы бон. Уый фӕдыл не сфӕлдыстадон къорды кусджытӕ базонгӕ сты цымыдисаг адӕймагимӕ. Уый дары фазантӕ. Цӕмӕ гӕсгӕ йӕ бафӕндыд мӕргътимӕ кусын, уый базыдтой нӕ уацхӕсджытӕ. Дӕттӕм сын ныхасы бар. Ацы цымыдисаг мӕргътӕ ацы бынаты бирӕ сты, сӕдӕмӕ ввахс. Кӕд фӕразон сты, уӕддӕр сӕм хъӕуы кӕсын ӕмбӕлгӕ домӕнтӕм гӕсгӕ. Уыимӕ ма адӕмӕй бирӕтӕ не мбарынц, фазантӕ азӕй-азмӕ къаддӕр кӕй кӕнынц, уый. Цуан чи фӕкӕны, уыдон та сӕ ныццагътой. Ирыстоны фазан уыдис бирӕ. Фӕлӕ йӕ мӕнӕ нӕ государство куы фехӕлди, уӕдӕй фӕстӕмӕ дзы нал уыдис, уымӕн ӕмӕ йӕ браконьертӕ ныццагътой, рувасӕй, шакалӕй, ну, иууылдӕр йӕ ныхмӕ уыдысты, уымӕн ӕмӕ куыддӕр уӕздан мыггаг, уымӕ йӕ бон йӕхи хъахъхъӕнын нӕу. Мӕ ныццагътой, цы хищниктӕ, цы браконьертӕ. Дыккаг та ма уый уыдис, ӕмӕ мӕнӕ адӕм мӕ не мбарынц, ӕмӕ мӕнӕ хъазтӕ хӕмпӕлтыл бандзарынц, особенно мӕнӕ хъӕдрӕбынты. Ӕмӕ уым та уыцы момент как уалдзӕджы уыцы момент как раз вӕййы ӕйчытафон ӕмӕ басудзынц уым. Мах арӕх ссарӕм афтӕ куы фӕцӕй фӕразил-базил кӕнӕм, уӕд ссарӕм уыцы сыгъд ахстӕттӕ. Ӕмӕ ӕйчытӕ уым фыхӕй вӕййынц. Ацы ран кусынц аст адӕймаджы, ис дзы инкубатор дӕр, уӕдӕ сын хӕринаг дӕр не лхӕнынц. Уый тыххӕй сын ис сӕрмагонд бынат. Уӕдӕ фазанты хӕринаг дӕр хуымӕтӕг нӕу, ӕрмӕст хоры культурӕйӕ нӕ цӕттӕ кӕнынц, зӕгъӕм, гыццыл цъиутӕн хӕринаг кӕнынц хицӕнӕй. Ацы крой мах ссӕм надхор, мӕнӕу, хъӕбӕрхор, ӕмӕ ма йӕм бафтауӕм кӕсаджы ссад ӕмӕ стӕй витаминтӕ, ӕмӕ афтӕмӕй нӕ фазантӕн хӕринаг дӕттӕм, нӕхӕдӕг цӕттӕ кӕнӕм, цӕмӕй кӕнӕ науд та зынаргъ у, фӕлӕ афтӕмӕй нӕхӕдӕг куы цӕттӕ кӕнӕм, уӕд асламдӕр у. Цӕгат Ирыстоны нӕуӕдзӕм азты фазантӕ уыдысты бирӕ. Уый фӕстӕ ацы мӕргъты нымӕц фӕкъаддӕр, зӕгъӕн ис, ӕмӕ сӕ ӕппындӕр нал уыдысты. Фӕлӕ 2005 азы фазантӕ фӕзындысты. Ацы ахсджиаг хъуыддагыл кусын райдыдта цуан кӕныны хӕдзарады директор Созанаты Цӕра. Ныртӕккӕ Ирыстоны быдыртӕм алы аз дӕр рауадзынц 300 фазанӕй фылдӕр. Нӕ пълантӕ афтӕ сты, ӕмӕ цӕмӕй нӕ куыст ноджы ма фӕхуыздӕр уа, ноджы нывылдӕр фӕуа, ӕмӕ йӕ уый тыххӕй, мӕн уый тыххӕй тынг хицау дӕр, йӕ хӕдивӕг дӕр, стӕй мӕнӕ министр, нӕ министерство, уыдон дӕр тынг ӕххуыс кӕнынц уый тыххӕй. Фазантимӕ цы специалисттӕ кусынц, уыдоны ныхӕстӕм гӕсгӕ мӕргътимӕ алкӕмӕн дӕр йӕ бон бакусын у, алчидӕр сразӕнгард вӕййы ацы хъуыддагмӕ. Зынӕй дзы ницы ис. Исты къуылымпыдзинӕдтӕ дзы куы фӕзына, уӕд та кӕдфӕнды дӕр, фазантимӕ чи кусы, уыдонӕн сӕ бон баххуыс кӕнын у. Къутӕрты Аидӕ, Томайты Аланӕ, Бицъиты Давид, Ирыстоны хабӕрттӕ.